As the political temperature rises across Tripura ahead of the TTAADC elections, the Tipra Women's Federation has issued a stern appeal for a peace and democratic tolerance. Addressing a press conference at the Agartala Press Club, the leadership of the Women's Wing urged all political parties to ensure that the rural hinterlands remain free from political violence and intimidation. With political activities intensifying in the hills and rural areas, the TWF leadership expressed their concern over the potential clashes. They emphasized that while every citizen has the right to support the party of their choice, no one, especially women, children and common citizens, should face the brunt of the political rivalry. Reporter Tipra from Agartala, Chini, Khorang. Jung TWF tini press meet kaya tik no. Piaba, jung korok sa bumang gibo, jung korok sa ohani buru gibo, o press meet ma kaya tam male. Jong mari kaya hangkai pai burum no. Sini jara rastnoitik ni thung kereng ro. Janjani moidana thangai janjani, elakara thangai thung lagi, guri lagi. Piaba, at thung mani pisone wa. Sini jarai ro. Chini busa butai ro, tama sula, tama buri. Borok khanang layo, ke baba kaisa dol ni poke, ke baba tai kaisa ni dol ni poke. Oba heke khanang layo, emotional ungi thang layo, jora wo, bulai tok lai, layo. Heke ang obo no konya ni musungo es Tipra jikhichabe, somosto Tipra rajoni, jotto Buma rokno bangkoina musungo, Chini busa putih rokno sung purok mani kaham na nang nai. Bu parokno bukoina musungo, Chini busa putih rokno sung purok mani kaham na nang nai. Tai, je rajnotik botol jok tono na angkobok nai. O Tripura rajo na sung tonglaina nang gopal khai. Oro na sung rajnotik bokhanya nang. Hoyto ba nini hamjak mani botol alka. Ani hamjak mani botol alka. Tai khorokjani hamjak mani botol alka. Phiaba sung tongmale Tripura rajo na. Ke baba ADC elakaro tongo, ke baba general elakaro tongo, ke baba Bidhan Sabha o board basawo, ke baba ADC o board basawo, ke baba village committee o basawo, ke baba municipal corporation, ke baba nagor panchayat, oba haike ke baba gram panchayat. Song mari phaiplum brum no Chini charai ro, jano saput khayo, borok kok bang layo, wala layo, bulayo, phiaba. Tabuk bulai nai rokle bujak nai ro tabuk sing mai sing no norbai norok thilai di hima hai khorokcha Tipra mothani charai bujak khaibo ang buriba ani busa bujak mane haima khorokcha BJP ni charai bujak khaibo aw ang buri bile bini bumani bukhayok ma haina ani boyok nai abo sung yok lai ni dorkar rajnoitik moidano thungdi je borok ni samung kaham tongmung kaham Tujulna kereng, bono no jonogon ruktarnai, bono no keplai kainai. Piaba ta bolte, seng takuk bai takuk, bukuk bai bukuk, seng bulai thilai sajaru unglai tongmani, abo belai kisaya. Okay, seng to para kaisan tongna nanglai bile. Para kaisa wa BJP kainai po tongnai, Congress kainai tongnai, CPM kainai tongnai, Jaiti Gusti kaisa o se tongu. Tipra motha kainai po tongnai. Piaba Oje klainai rok, oje bulai nai rok, abole buma ni busano. Eseng buma angui, abo belai kena sini bekau dukon ang mani bagai, ang tini norok ni bising tui klaino. Joto rajnoitik bodol ni karjokota, ngyakai ba warriors rok no, ngyakai ba sangkrak je rok no, ang obono koi nai. Please, seng rajnoitik thunglai di, lecture lai di, kok salai di, piaba, o bulai ma tok lai mani no. Norok bodoh khai jadi, aborok saya belai khai. Nini samung kaham kai, nini kok birmani kaham, kena toto khai bunyo muhit ke kok sai mana hinggai, nono kebang rek tarkuk nai. Je samung hamya tang nai, je kubuyo tong nai, je poem ni kok sai mia, samung kaham kai tang maya bini logi borok tongkla. Apa bai to seng para kaisa, nok kaisa, Jaiti Gusti kaisa, seng bulai tok lai khai, seng orang thilai tongi to suk lai ya, abni bagai sing TWF one suk lai kha, sing no Chini bubakra phurung mani belai ki kaham, bu Chini bubakra kuno dino phano, sing no phurung ya je hamya tomu, abni bagai Chini bubakra sing no phurung ka, sing no dagi kha,
norok ese buma ngui norok buma ni kortoibo tongo जों buma ngui chini Tripura hano chini Tripura hawo kami amchai rogo shanti shringkhola khaiyo जों निर्वाचन हंगे निर्वाचन चंगमारी हंगे नायथक का जों चंगमारी बरबो खाइथां तो मिसल मिटिं जोंबो खाइथांनाय नायथक केबो वालाय कक सालाया बुलाया खाइ जों नायथक खाइ जनगण जे बरकनो हामजाकनाय बननो बुदुवे खोप्लाय खायनाय सरकारा आसुग्रिनाय आसुकनो आं जत्तनो कयनानि मुसुंगो आं जत्तनो हामबाय याफारो ताय आनि कबक मुंगिया Report by Pravir from Agartala, Chini, Khorang.